Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Yopv 42 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux mingh liuz 17 yiemc. Yopv 42 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh liuz 17 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yopv ziouc dau Ziouv, Yie hiuv duqv maanc sic meih haih zoux nyei. Meih nyei za'eix maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv jienv. Meih naaic, Naaiv haaix dauh longc maiv maaih wuonh zaang nyei mienh gem jienv yie nyei za'eix? Weic naaiv yie gorngv yie maiv mengh baeqc nyei sic, se mbuoqc horngh haic nyei sic, zungv jiex ndaangc yie haih hiuv nyei. Meih gorngv, Muangx yie maah! Yie oix gorngv, yie oix naaic meih. Tov meih dau yie. Zinh ndaangc yie nyei m'normh haiz mienh gorngv taux meih, mv baac ih zanc yie nyei m'zing duqv buatc meih. Weic naaiv yie youx yie ganh, yaac goiv hnyouv zueiz jienv nie-mbung caux sai-ndui. Ziouv caux Yopv gorngv liuz naaiv deix waac, Ziouv gorngv mbuox Temaan Mienh, E^li^fatv, Yie qiex jiez meih caux meih nyei i dauh loz-gaeng doic, weic zuqc meih mbuo gorngv yie wuov deix waac se maiv horpc, maiv hnangv yie nyei bou, Yopv, gorngv nor. Ih zanc meih mbuo oix zuqc dorh siec dauh ngongh gouv caux siec dauh yungh gouv mingh taux yie nyei bou, Yopv wuov, weic meih mbuo ganh fongc horc buov ziec. Yie nyei bou, Yopv, ziouc weic meih mbuo daux gaux, weic zuqc yie oix zipv ninh daux gaux nyei waac, maiv ziux meih mbuo zoux hngongx nyei jauv winh bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo gorngv yie wuov deix waac se maiv horpc, maiv hnangv yie nyei bou, Yopv, gorngv nor. Temaan Mienh, E^li^fatv, caux Chuwaa Mienh, Mbin^ndatc, caux Naa^aa^me Mienh, Sofaa, ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Ziouv yaac zipv Yopv daux gaux nyei waac. Yopv weic ninh nyei loz-gaeng doic daux gaux liuz, Ziouv aengx bun Yopv duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv aengx jaa tipv bun ninh gauh camv zinh ndaangc i gouv. Yopv nyei muoz-doic caux zinh ndaangc hiuv duqv ninh nyei wuov deix mienh yietc zungv daaih lorz ninh, yaac yiem ninh nyei biauv caux ninh nyanc hnaangx. Ninh mbuo yaac weic Ziouv bun ninh zuqc orqv nyei yietc zungv zeqc naanc bun cing ninh mbuo korv-lienh ninh yaac orn ninh nyei hnyouv. Mouz dauh mienh bun norm nyaanh caux norm jiem-buoz-ndoqv nzaeng. Ziouv ceix fuqv bun Yopv setv mueiz nyei hnoi duqv gauh camv zinh ndaangc nyei hnoi-nyieqc. Ninh maaih ba'gi yungh 14000 dauh, lorh torh 9000 dauh, ngongh 1000 doix, lorh nyeiz 1000 dauh. Ninh aengx maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Ninh tengx sieqv-hlo cuotv mbuox heuc Ye^mi^maa. Da'nyeic dauh sieqv nyei mbuox heuc Ke^si^yaa. Da'faam dauh sieqv nyei mbuox heuc Ke^len^hapc^mbukc. Yiem gormx wuov norm deic-bung lorz maiv duqv ndongc Yopv nyei sieqv nzueic. Yopv yaac bun ninh nyei sieqv duqv caux ninh mbuo nyei gorx, ninh mbuo nyei nauz, nzipc ninh nyei jaa-dingh. Nqa'haav Yopv aengx ziangh jienv 140 hnyangx, yaac duqv buatc ninh nyei dorn caux ninh nyei fun-faqv njiec taux biei doic mienh. Yopv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, hnyangx-jeiv gox ninh guei seix mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex Yopv 42 zaang. Gorngv taux Ziouv bun Yopv nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv gorngv yietc norm la'bieiv-zou naaic za'gengh jaaix nyei. Yietc norm la'bieiv faix nyei benx sai-ziou, bieqc mbungv mbaaih nyei sin mingh. Naaiv norm sai-ziou oix zuqc yiem jienv mbungv mbaaih nyei sin, hoic mbungv mbaaih kouv nyei. Ziangh hoc ndaauv nyei hnyangx jiex hnyangx, cingx daaih haih benx norm la'bieiv-zou. Yaac maiv zeiz haaix norm mbungv mbaaih maaih sai-ziou yiem ninh nyei sin ziouc haih benx la'bieiv-zou nzengc. Yiem ziex cin ziex waanc ziex sinx norm mbungv mbaaih cingx daaih haih lorz duqv buatc yietc norm mbungv mbaaih haih maaih la'bieiv-zou hnangv. Weic naaiv, lorz duqv buatc daaih nyei la'bieiv-zou se za'gengh jaaix haic, maiv zeiz dauh dauh haih maaiz duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yopv nyei maengc aav lamh hnangv yietc norm la'bieiv-zou nor. Jiez gorn oix zuqc mun, oix zuqc kouv, setv mueiz cingx daaih duqv longx duqv nzueic. Ziouv nyei waac yiem Yopv da'1 zaang da'1 yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv, Yopv se benx yietc dauh kuv mienh. Ninh ginv taaih Tin-Hungh, yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Mv baac se gorngv mbuo doqc Yopv nyei sou, mbuo ziouc hiuv duqv taux Yopv nyei maengc buangh zuqc ndongc haaix nyei kouv. Yiem da'1 zaang mingh taux 41 zaang, Yopv buangh zuqc ziex nyungc zeqc naanc, dongh Yopv maaih nyei jaa-dingh baaic qui nzengc, ninh nyei fu'jueiv yaac daic nzengc. Yopv nyei auv, dongh yiem ninh nyei sin-hlen fatv jiex, horpc zuqc yiem dongh ndortv naanc nyei ziangh hoc, dongh gauh haih bun jaiv jiex nyei dorngx, yaac daux daaih hemx Yopv. Dongh Yopv nyei loz-gaeng doic cien jiex yaac daux daaih zioux Yopv. Weic naaiv, yiem Yopv ganh nyei hnyouv, yiem Yopv ganh nyei sienx fim, ganh maaih nzaeng jaax mborqv jaax, ganh nyei hnyouv yaac maaih waac-naaic camv nyei. Liuz mingh taux 42 zaang, Yopv duqv buangh Ziouv, ninh nyei maengc ziouc duqv goiv yienc, duqv Ziouv Tin-Hungh zorc longx daaih hnangv loz wuov nor, zungv aengx duqv Tin-Hungh wuih sung gouv bun Yopv. Ih hnoi mbuo juangc jienv corng hnamv 42 naaiv zaang, gorngv taux Tin-Hungh aengx bun Yopv nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc, Yopv zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv. Yopv ziouc dau Ziouv, Yie hiuv duqv maanc sic meih haih zoux nyei. Meih nyei za'eix maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv jienv. Meih naaic, Naaiv haaix dauh longc maiv maaih wuonh zaang nyei mienh nqemh jienv yie nyei za'eix? Weic naaiv yie gorngv yie maiv mengh baeqc nyei sic, se mbuoqc horngh haic nyei sic, zungv jiex ndaangc yie haih hiuv nyei. Meih gorngv, Muangx yie maah! Yie oix gorngv, yie oix naaic meih. Tov meih dau yie. Zinh ndaangc yie nyei m'normh haiz mienh gorngv taux meih, mv baac ih zanc yie nyei m'zing duqv buatc meih. Weic naaiv yie youx yie ganh, yaac goiv hnyouv zueiz jienv nie-mbung caux sai-ndui. Hnamv nyei mienh muoz, Yopv hiuv duqv gorngv maanc sic Ziouv haih zoux duqv. Se gorngv Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei oix zoux haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv jienv. Yiem yietc zungv dongh Yopv buangh nyei nzaic zingh, maiv maaih haaix nyungc jiex ndaangc Ziouv maiv haih zoux duqv. Ziouv Tin-Hungh zungv aengx zoux dongh mbuo baamh mienh zieqv maiv duqv, hnamv maiv taux nyei yietc zungv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo gan jienv Ziouv mingh, camv nzunc camv norm ziangh hoc, mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv haic zeiz nyei fai? Maaih deix mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, yietc kang jiex yietc kang. Maaih deix juangc yietc norm ziangh hoc maaih ziex nyungc sic, ziex nyungc zeqc naanc daaih taux mbuo, zoux bun mbuo zungv haiz seng maiv hingh. Yie sienx gorngv wuov zanc maaih mienh camv nyei oix naaic Tin-Hungh, weic haaix diuc Ziouv bun naaiv deix sic cuotv daaih. Liuz jiex Yopv nyei maengc, mbuo maiv zeiz naaic weic haaix diuc Ziouv bun naaiv deix sic cuotv daaih. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor naaic, Ziouv aac, dongh naaiv deix sic cuotv daaih, Ziouv oix njaaux taux yie haaix nyungc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv corc gunv goux maanc sic, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, yietc zungv Tin-Hungh hiuv nzengc. Lotv maiv daan kungx hiuv taux Tin-Hungh se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, haih zoux nyungc-nyungc sic. Lotv aengx buatc taux ganh se mau haic, hungx haic, maiv haih mengh baeqc duqv nzengc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Jiez gorn Lotv buangh zuqc yietc zungv naanc zingh nyei ziangh hoc, ninh caux ninh nyei loz-gaeng doic nzaeng leiz. Maiv daan caux ninh nyei loz-gaeng doic nzaeng leiz hnangv, yaac fih hnangv nyei caux Tin-Hungh nzaeng. Liuz yiem 42 naaiv zaang, Lotv haiz gorngv taux Ziouv, liuz hiuv Ziouv, buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, yaac buatc taux ninh ganh se mau haic, faix haic, maiv ziqc duqv funx. Liuz Lotv nyei hnyouv ziouc mau njiec daaih, suonc njiec daaih, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyiemc ganh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, zien cong-mengh nyei mienh se maiv zeiz mbuo haih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac zien maaih cong-mengh nyei mienh se hiuv duqv mbuo se benx faix haic, mau haic, aiv haic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv, yietc dauh cong-mengh jiex nyei hungh se Saa^lo^morn. Gorngv yiem Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'7 yiemc, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Yopv yiem seix zaangc benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh mienh maaih mengh dauh mengh hoc longx nyei mienh, benx yietc dauh benx butv zoih nyei mienh, cong-mengh nyei mienh. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien buatc taux ganh se faix haic, maiv ziqc duqv funx. Liuz yiem da'5 yiemc Ziouv nyei waac aengx gorngv bun mbuo hiuv, Zinh ndaangc yie nyei m'normh haiz mienh gorngv taux meih, mv baac ih zanc yie nyei m'zing duqv buatc meih. Zinh ndaangc Yopv haiz gorngv taux Tin-Hungh, liuz jiex ninh ganh buangh zuqc nyei ziex nyungc zeqc naanc, Ziouv Tin-Hungh dorh jienv ninh, goux jienv ninh, yietc kang yietc kang nyei jiex daaih. Taux 42 naaiv zaang, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv Lotv hiuv taux Ziouv. Zinh ndaangc kungx haiz gorngv hnangv, ih zanc ninh duqv seix jiex, ging jiex dongh Ziouv zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh sic, ninh duqv buatc Ziouv aqv. Weic naaiv Lotv haiz ganh maiv doix duqv jiex Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei en ceix bun ninh. Liuz yiem da'6 yiemc Lotv ziouc hnangv naaiv nor gorngv, Weic naaiv yie youx yie ganh, yaac goiv hnyouv zueiz jienv nie-mbung caux sai-ndui. Hnamv nyei mienh muoz aac, Lotv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, haih zoux nzengc maanc sic. Liemh mbuo baamh mienh nyei cong-mengh hnamv maiv taux, hiuv maiv toux, mangc maiv buatc nyei yietc zungv sic, Tin-Hungh zungv goux jienv. Weic naaiv Lotv ziouc goiv hnyouv, yiem nyeiv Ziouv, laaic Ziouv maiv benx, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc longx haic njaaux taux mbuo. Mbuo hiuv duqv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh se benx Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, haih zoux nzengc maanc sic yaac hnamv haic mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Liuz mangc nzuonx mbuo ganh, mbuo benx yietc dauh domh zuiz-mienh, Haaix zanc yaac ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ngaengc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou nyei leiz. Hnangv naaic, mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo haiz mbuo puix duqv nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac jiex Lotv nyei maengc, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh se hlo haic, nernh haic, hnamv haic mbuo wuov dauh. Liuz mangc nzuonx mbuo ganh, mbuo se benx yietc dauh domh zuiz-mienh hnangv, maiv puix duqv yietc deix. Mv baac Ziouv baeqc baeqc ceix ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh hnangv Lotv nor oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Naaiv gueic jiex ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv taaih gamh nziex ninh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Yie nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Yie nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx-douh zieqv jienv, ninh gengh gauh njang-laangc jiex. Buatc naaiv njang-laangc nyei hungh, haih za'gengh mbuo horngc haic. Yie nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Yie nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih nzaaux yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorc yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux, bungx hnyouv tov sienx kaux ninh. Yie nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Yie nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih nzaaux yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorc yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux, bungx hnyouv tov sienx kaux ninh. Yie nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex Lotv nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem da'7 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Yopv weic ninh nyei loz-gaeng doic daux gaux. Yiem da'2 zaang, dongh Lotv nyei buo dauh loz-gaeng doic se E^li^fatv Mbin^ndaatc caux So^faa. Naaiv deix loz-gaeng doic horpc zuqc Lotv buangh zuqc sei hnyouv zuqc ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih buangh Lotv horpc zuqc oix zuqc orn hnyouv bun jaiv nzauh nyei ziangh hoc. Mv baac maiv zeiz. Se gorngv mbuo doqc Lotv Sou, mbuo ziouc buatc taux naaiv deix buo dauh loz-gaeng doic ninh mbuo maiv zeiz daaih orn hnyouv Lotv. Ninh mbuo daaih gorngv nyei se oix bun Lotv hiuv duqv gorngv, dongh Lotv buangh zuqc nyei naaiv deix naanc zingh se weic zuqc Lotv zoux nyei zuiz, cingx daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo gorngv naaiv deix waac caux Lotv, Tin-Hungh maiv horpc hnyouv yietc deix. Weic naaiv, yiem 42 zaang da'7 yiemc Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv caux Lotv gorngv liuz naaiv deix waac, Ziouv gorngv mbuox Temaa Mienh, E^li^fatv, Yie qiex jiez meih caux meih nyei i dauh loz-gaeng doic, weic zuqc meih mbuo gorngv yie wuov deix waac se maiv horpc, maiv hnangv yie nyei bou, Yopv, gorngv nor. Weic naaiv, Ziouv heuc ninh mbuo oix zuqc zorqv saeng-kuv mingh bun Yopv. Yopv oix zuqc taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien tengx ninh mbuo daux gaux. Liuz naaiv deix loz-gaeng doic ziouc za'gengh ei jienv Ziouv paaiv nyei waac dorh saeng-kuv mingh bun Lotv. Lotv ziouc weic ninh nyei loz-gaeng doic daux gaux caux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hitv norm ziangh hoc mbuo zaah mangc taux mbuo ganh orqc. Dongh mbuo maaih nyaanh nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih wangc siangx nyei ziangh hoc, maaih mengh dauh nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei loz-gaeng doic ni, nziaauc longx gau orqc. Mbuo heuc haaix nyungc ninh mbuo yaac tengx mbuo, mbuo gaav haaix nyungc ninh mbuo yaac bun. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, dongh naaiv deix loz-gaeng doic naaiv, ninh mbuo maiv tengx mbuo yaac baac, ninh mbuo maiv orn hnyouv mbuo yaac baac, liuz ninh mbuo aengx daaih gorngv waac ziqv mbuo, gorngv waac zioux mbuo, daaih jatv mbuo, ki mbuo, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo mun hnyouv haic. Taux norm ziangh hoc mbuo duqv longx, mbuo duqv wangc siangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih jouh mbuo ni, mbuo tengx ninh mbuo nyei fai? Yie sienx dingc gorngv yietc nzengc yiem naaiv bouh tong mienh maiv tengx. Mv baac hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc tengx. Ziouv Yesu njaaux mbuo oix zuqc hnamv win-wangv, oix zuqc tengx mbuo nyei win-wangv daux gaux. Liuz jiex Lotv nyei maengc, Lotv yaac hnangv naaiv nor zoux. Dongh ninh nyei doic ki ninh, gorngv ninh. Ih zanc daaux nqaang dorh saeng-kuv daaih heuc Lotv tengx ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, maiv zeiz aeqv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Weic zuqc ninh mbuo buo dauh doic gorngv nyei yietc zungv waac caux Lotv maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv nyei waac yiem 42 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc, mbuo buatc Lotv maiv zorqv daaih an hnyouv. Dongh naaiv deix buo dauh loz-gaeng doic jouh nyei, heuc nyei, Lotv aengx tengx. Liuz Ging-Sou yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh Lotv daux gaux nyei waac Ziouv zipv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, daux gaux weic mbuo nyei win-wangv, daux gaux weic nzorng mbuo, gorngv doqc mbuo, ki mbuo wuov deix mienh aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh zien-zien nyei hiuv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv Lotv nor hiuv Tin-Hungh, yie sienx dingc gorngv mbuo yaac haih hnangv Lotv nor haih zoux duqv, haih daux gaux weic mbuo nyei win-wangv, haih daux gaux weic dongh gorngv doqc zoux doqc mbuo wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh hnangv Lotv, yie sienx gorngv mbuo yaac haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv Lotv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nor. Liuz Ziouv nyei waac yiem 42 zaang da'10 yiemc mingh taux 17 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv bun Lotv ndongc haaix camv. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yopv weic ninh nyei loz-gaeng doic daux gaux liuz, Ziouv aengx bun Yopv duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv aengx jaa tipv bun ninh gauh camv zinh ndaangc i gouv. Yopv nyei muoz-doic caux zinh ndaangc hiuv duqv ninh wuov deix mienh yietc zungv daaih lorz ninh, yaac yiem ninh nyei biauv caux ninh nyanc hnaangx. Ninh mbuo yaac weic Ziouv bun ninh zuqc orqv nyei yietc zungv zeqc naanc bun cing ninh mbuo korv-lienh ninh, yaac orn ninh nyei hnyouv. Mouz dauh mienh bun norm nyaanh caux norm jiem buoz-ndoqv nzaeng. Ziouv ceix fuqv bun Yopv setv mueiz nyei hnoi duqv gauh camv zinh ndaangc nyei hnoi-nyieqc. Ninh maaih ba'gi yungh 14000 dauh, lorh torh 7000 dauh, ngongh 1000 doix, lorh nyeiz 1000 dauh. Ninh aengx maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Ninh tengx sieqv hlo cuotv mbuox heuc Ye^mi^maa. Da'nyeic dauh sieqv nyei mbuox heuc Ke^si^yaa. Da'faam dauh sieqv nyei mbuox heuc Ke^len^hapc^mbukc. Yiem gormx wuov norm deic-bung lorz maiv duqv ndongc Yopv nyei sieqv nzueic. Yopv yaac bun ninh nyei sieqv duqv caux ninh mbuo nyei gorx, ninh mbuo nyei nauz, nzipc ninh nyei jaa-dingh. Nqa'haav Yopv aengx ziangh jienv 140 hnyangx, yaac duqv buatc ninh nyei dorn caux ninh nyei fun-faqv njiec taux biei doic mienh. Yopv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, hnyangx-jeiv gox ninh guei seix mi'aqv. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo buatc taux Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun Lotv ndongc haaix camv. Tin-Hungh ceix fuqv bun Lotv maaih dauh saeng camv. Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh maaih fu'jueiv, siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Naaiv deix buo dauh sieqv Ging-Sou fiev mbuox cuotv daaih. Da'yietv dauh mbuox heuc Ye^le^maa, eix leiz se norqc nqo, biux mengh taux baengh orn nyei jauv. Da'nyeic dauh sieqv nyei mbuox heuc Ke^si^yaa, eix leiz se yietc nyungc ndaang nyei ga'naaiv, biux mengh taux ndaang caux cing-nzengc. Da'faam muoz mbuox heuc Kaa^len^hapc^mbukc, eix leiz se yietc norm hapc dorn an zorng m'zing nyei ndie, biux mengh taux nzueic caux njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh zorc longx Lotv, maiv daan kungx zorc longx orqv sin, yaac zorc longx hnyouv, zorc longx sienx fim, zorc longx ninh nyei hmuangv doic, zorc longx ninh nyei jaa-dingh, aengx zorc longx dongh Lotv nyei mengh dauh. Ziouv aengx bun Lotv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, buatc ninh nyei dorn caux ninh nyei fun-faqv njiec taux biei doic mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex Lotv nyei maengc yaac taux mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv, ziex nyungc zeqc naanc nyei, mv baac maiv dungx tuix bouc yiem sienx fim, gunv ziepc zuoqv yiem Ziouv. Ziouv Tin-Hungh mangc duqv buatc mbuo. Liuz sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix njoux mbuo, oix zorc longx mbuo, oix ceix fuqv bun mbuo, hnangv Ziouv Tin-Hungh zorc longx Lotv, ceix fuqv bun Lotv nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hingh.